Ырӑ вӑхӑтсене пулнӑ хисеплӗ юлташсем, хаклӑ тӑванӑмӑрсем. Йышӑнса илсемӗр чӑваш эстрада юрӑҫисенчен тата, паллах, сирӗн ентешрен Игорь Ивановран хӗрӳллӗрен те хӗрӳллӗ ҫывхарса килекен Ҫӗнӗ ҫул саламне тархасшӑн. Хӑнӑхнӑ пӗр анекдот, пӗр юрӑ, пӗр анекдот, пӗр юрӑ. Айӑпӗ пурте пӗрле шӑп тӗпчен юланӑ пулса. Сывлӑхпа, телей, юратупа, шанӑҫ тата ӑнӑҫу яланах сирӗнпе пӗрле ҫӳреччӗ. Мана пысӑк тав сӑмахӗ пулас хамӑрялсем, тискерсем, мана питӗ кӑмӑллӑ хамӑр ялта, тӑван ялта, тӑван халӑхпа тӗл пулса сывлӑх савни. Тав сире. Тем Сцена ҫинче чухне шалти тӗпелте ларакансене саламласа хӑвармалла ҫитес ҫӗнӗ ҫул ячӗпе пурне те. Ҫак уявсене вӗсем паянтан пуҫласа кашни кун пулаҫҫӗ ӗнтӗ, илемлӗ кӗтсе илсе савӑнмалла пултӑр. Паян пӗрремӗш уявӗ пулчӗ те те ҫӗнӗ ҫул уявӗ. Паян ҫак залта туятра мӗнле ӑшӑ. Ӑшӑ кӑна мар, вӗри, мӗнле вӗриленсе ячӗ. Кун пек Юрпикепе, чӑн-чӑн Юрпике. Ӑша калаҫни ура усса касса суйлар-ха паян илемлӗ каҫ. Мӗне, патефонер-ха, патефончик. Ӑнӑҫу, юрату сире хай. Мӗнле калас, пурне те, анчах та уйрӑмах Игоря валли хай тӳскелӗм вӑй-хӑватне парсанах пӗр Игорь. Тӑвансем, хавалянсем, сирӗнпе сыв пулашмастпӑр. Тепре тӗл пуличчен тавах сире. Сирӗнпе юлма пулмасть.